Aqda Miqyaer aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq laq? Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar yakhawf-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, Aqda Miqyaer aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-eu laq laer, garkawv kawv-anr tafler-awr nae ngar oeq kawv byanni laeqhmq taq-euq ma de arlawq. Dzeurlaf ngae Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav aqjeq mirnae bi oe-eu laq laer nyiq kawv byanni ya dzaw dzeurlaf khoer-aq, ardanq bae-eu kawv-aq, tsawrhaqzaq Aqda Miqyaer jawrgar le nyani ghaq hawr nae tsawrganr maqanr keuv-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Nyiq kawv tiqkawv nga laer nga-aer mae. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae laer aqduimaf ya dzaw dzeurlaf-euq ma arlawq. Iqnan nar khawfni smq kawv hawr nae oeq kawv-anr baenae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Smq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq yawqhar yawqha maqkakhof nya-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Yawjeq majeq sheucaev-awr nae ya ja ngae tiqjawr, moeqtsoeq yawjawf, moeqtsoeq yawjawf heu aqyawf yawf lavshawr nya mae laq? Maq lavshawr nya arlawq. Moeqtsoeq yawjawf heu bi shawrlar nyani gharduq aqjox yajanr la laer aertaf nar, lafnyir paw jav-eu jeq nae ya lavshawr mae. Khoer aqgeujeq nga laer aertaf nar, ircuf nae ya lavshawr-eu mae de. Ircuf yawshawr khoer moeqtsoeq yawjawf-anr baenae laeqtsiq-eu taf nar, ircuf yawshawr khoer yawjawf pyeuf ir-eu mae. Ircuf khoer yawjawf jawf ir-euq mirnae, yatanq dzae-eu mae nar, Maqtaeq deuvma 27 yawnyir 46 lafkhoer, Yeqsur tersar yawkhav khav aer-eu, Erlir, Erlir, laqmaq saqbartaqni. Dawqtsuif-aq heulof-aer aermawf-eu mae. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer-or, aqjeq mirnae ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-eu le laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, aqjeq mirnae Aqda Miqyaer heu ngae yamq lafkhoer heu ngae Sanqpaq Yeqsur-anr byaerdzae-euq la laer ya aer-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu iqbax pi-awr nae pidzae luf-eu mirnae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf piluf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo khoer ircuf yawshawr khawfni ircuf yawjawf lof-aer pyeuf ir taq-euq mae. Teumirnae heu ngae yamq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur-anr maqgaq nyani, Sanqpaq Yeqsur-anr ya byaerdzae-eu aryamq arlawr pyeufluf-eu mae. Heu ngae yamq-anr baenae Aqda Miqyaer aqsur ghaq-anr baenae byaertawf-awr aqsur ghaq-anr baenae gaqluf la laer aertaf nar, nuinanq nuiyu taq-awr nae ngar iqbaxzaq tiq ghaq mir-a laer, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae jan-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq deuq-anr baenae Aqda Miqyaer gaq-awr Aqda Miqyaer byaertawf-eu aryamq pyeufluf-eu mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 yawnyir 21 lafkhoer heulof boftaq-euq mae arlawq. Kali-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawfni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr baenae iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae Kali-euq lafkhoer aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawq. Aqda Miqyaer aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq la laer oeq kawv tiqkawv arlawq. Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, Yorhaq deuvma 3 yawnyir 16, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Aqda Miqyaer gaq-eu jeq-aq tsawrhaqzaq gaq-eu lof-aer maqdur-a arlawq. Tsawrhaqzaq gaq-eu heu-aq, yawmuiq mirnae yawcav mirnae gaq-eu mae. Tsawrhaqzaq gaq-eu heu-aq, yawqha-euq zaq pyeuf-eu mirnae gaq-eu mae. Yawqha-euq aqma aqda pyeuf-eu mirnae gaq-eu mae. Tsawrhaqzaq gaq-eu jeq-aq, yawqha-anr baenae muiqlar-eu jeq jav-eu mirnae gaq-eu mae. Aerkhawf, Aqda Miqyaer gaq-eu jeq-aq, nawr hawr nae ngar arnavni mrbanq sharbanq laf-eu gar maqhaw-a. Nawr hawr nae ngar armyav pov coq-ir gar khawfni maqhaw-a. Nawr hawr nae ngar myavpyawq tsaqler maqtsaqler gar maqhaw ni, Aqda Miqyaer gaq-eu jeq-aq, gaq-eu mirnae gaq-eu ma laer aer-eu mirnae gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorhaq deuvma 10 yawnyir 18 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-anr tiq ghaq-iq maqsaef nya. Aerkhawf, ngar yawqhar yawqha shirdan-euq ma. Ngar shirdan-eu baoq jav-awr, ngar ghofdaef lar-eu baoq khawf jav-eu ma. Biftaq-eu dawq heudawq-aq, ngar ngaq Da-anr nae za-euq ma. Aqduimaf yaerbof yaerdawq heu tsanr baenae hawngae tiqjawr, mirtsaqzaq-anr baenae kakhof nyani-aq, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq jawr taef nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur nuima keuv-awr nae maqkamq shir lawnmr-aq, maqshir dan lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur baenae nyaef-awr nae lafyaq khoertav tafsaef nyani aqkawq maqjav nga. Lafyaq khoertav tafsaef nyani maqnyaef nya-eu nga laer khawfni mawrlar-eu mae arlawq. Aqda Miqyaer aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq la laer nar, dzeurlaf-eu jan-anr nae heujawr keuvni aqduimaf nae yadzaw-euq nar, ardanq bae jeq-aq, tsawrhaqzaq Aqda Miqyaer jawrgar le nyani ghaq hawr nae tsawrganr maqanr keuv-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr bi oe-euq mae. Nyiq kawv tiqkawv nga laer nga mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae arlawq. Smq kawv tiqkawv nga laer nga-aer mae. Tsawrhaqzaq yawqhar yawqha maqkakhof nya-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Arsaq saq-eu oeq kawv tiqkawv nga laer nga-aer mae. Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae arlawq. Ngaq-anr heulof-aer jan mir-a arlawq. Heugar yagaq-awr yanar khaqlof-eu myaq hawr nae cuiv-eu beugar nae maqngeur lawnmr-aq, yawqghaq navluf-anr ghaq zaler taef-a. Nawq-anr baenae ghaq zalar-euq taf nar, aqcawq-anr baenae khawfni tiqtiv sharnaeq-awr nae guiqlanq pyeuf nyani, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqga or-awr dawqdzawr mrlar kar-eu. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer nuisar of jeq zaluf laer arsaq saq ma de arlawq.